Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 2 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Laliny aeryen Aeroflot in rekonmans fer larout Sesel apre en labsans pros 18 an. Sesel i ganny 1000 doz vaksen Sputnik avek Larisi. Sa kargezon vaksen kont COVID-19 ti ariv abor sa vol Aeroflot bomaten. Pour dezyenm lannen konsekitiv, bann Kretyen in komemor Vandredi Sen anba lefe pandemik COVID. Nou al lo bann detay aprezan. Sesel in akeyir premye vol laliny aeryen Aeroflot bomaten. Sa i apre ki i ti'n aret fer larout Sesel pour pros 18 an. Pour sa lokazyon, en seremoni spesyal ti'n ganny organize pour akeyir sa 387 viziter ki ti abor. Ti avek kannon delo ki avyon Aeroflot Boeing 777 ti ganny akeyir letan i ti fer son larantre lo tarmak kot erport Pointe Larue bomaten. Sa ti dan ver 9 er edmi. Abor avyon, 402 pasaze ki enkli lekipaz ti'n sorti direk Larisi pour vin pas vakans isi. Zis konman sa bann pasaze ti debarke, apard sa bon letan ansoleye, zot ti ganny sans ganny en pti gou Sesel an form ladans ek lanmizik. Our first time here. I've always wanted to come. Yeah, very excited. It's cool. I think I will just be on the beach, enjoying the nature and the sun and the ocean. Sa lakey spesyal pour bann viziter ti menm ariv anndan kot lasal darive, kot anmezir ki zot ti pe espere pour pas kot zofisye lasante parey prosedir avan imigrasyon, zot ti kapab pran sakenn en pti tokenn ki ti lanmenm dan pannyen. Apre ki tou pasaze ti'n debarke, Minis responsab transpor, Minis responsab tourizm e anbasader Larisi pour Sesel ti koup riban devan avyon pour zisteman mark sa moman istorik apre pros 18 an ki Aeroflot in aret vin Sesel. Annefe, sa laliny aeryen ti ferm son biro isi an 2003, apre 10 an ki ti pe fer vol Sesel. Tou airline ki pran en desizyon vol dan en destinasyon ouswa arete subsequently, i annan pour fer an grann parti souvan avek biznes, avek nivo biznes ki zot gannyen. Si napa load, zot arete. Andeler load ouswa airline i annan bann challenge ki pa neseserman lo sa laliny ki zot pe anvole, me lo lezot laliny ki enpakte sa enn ki zot lo la. So, i pa ti dan mon letan, mon napa egzakteman, me konmsi mon pe dir ou an zeneral, sa bann rezon. Me mon a focus plito lo akoz zot in swazir la. Swazir la akoz i vreman annan en gran demann. I annan en demann, i annan en kantite viziter ki le vini, Ris, e bann pei otour, sa bann pei Commonwealth of Independent States. Bann Ris ziska konmela ti pe al en kantite Maldiv. Sa COVID avek tou dimoun lockdown partou dan lemonn, de le moman ki annan loportinite en pei ouver, zot flock. E vwala. So nou pe benefisye, epi okour lannen, Sesel in etabli en bon relasyon konman en destinasyon touristik. Lanvironnman, tou sa ki al avek, e ki fer ki, wi, ler i ouver, nou rekolte en pti pe sa ki nou senmen. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i dir ki sa laliny aeryen in vwar li pli bon pour fer sa vol direk sorti Larisi. Zot pa pe stop over Dubai akoz zot in kalkil dan en fason komersyal ki fer bokou plis sans e zot annan sa load pour sorti direkteman Moscow pour ariv isi. Savedir, premyerman, zot pa bezwen collect cargo ouswa okenn pasaze pour anmenn sorti Dubai pour Sesel. Nimero 2, sa kalite avyon ki zot pe servi i en Boeing 777, 777, ki fly 8 hours 20 minutes pour ariv Sesel. Alor, dan zot kalkilasyon pour passenger comfort, i kapab ariv isi san fer okenn stop. E mon a fer zot rapel, lontan Air Seychelles i pran 13 erdtan pour li ariv London, savedir 8 erdtan 20 minit, i ase ok. Apre, trwazyenmman, zot pe fly to Seychelles direct, akoz i annan, e zot in kalkile ki Sesel i safe, e zot pa oule aret okenn landrwa. Aeroflot i annan lentansyon fer de vol isi par semenn, e i osi kapab annan en trwazyenm vol a lavenir. In the recent year, in 2020, we really see and feel the demand for some paradise island experience, some really unique and beautiful beaches. So because of the location of Russia, we really want to, and our travelers want to travel to some unique and tropical countries in winter and autumn and the spring. So that's obviously the reason. So the demand for such great and unique experience. Anbasader Larisi pour Sesel, Alem Kozin, i dir ki sa vol Aeroflot i zis en komansman ki montre sa bon lanmitye ant le de pei. I would say that tourism is a way of people's diplomacy. People get acquainted with each other's culture and, you know, make friends and so on. Well, it's very important that our countries enjoy a visa-free regime, and, you know, Russians can come to Seychelles, Seychellois can come to Russia anytime, welcome. Our countries have tremendous tourism opportunities, fantastic history, and fantastic geography. So there are a lot of things to discover. Depi ler Sesel in rekomans akeyir viziter, toulezour in annan apepre 800 pasaze ki debarke. Tou le de minis la in lans lapel pour tou dimoun fer zot bout pour kontinyen atir bann viziter isi. Sa zot dir i osi enkli pri e nivo kalite servis e prodwi. Nou ki pe welcome, nou ki pe rod viziter pour reouver nou lekonomi. Alor se a nou osi pour fer sir ki nou pa fer zot al avek en krwayans ki Sesel i tro ser. Alor mon demann ankor, taxi drivers pa bezwen met zot pri tro ser. I pa letan pour sarz en pasaze 80 euro pour sorti isi pour al Beau Vallon. I pa sa letan. E menm bann lot lorganizasyon, bann guest house, bann lotel, gard zot pri modere. Akoz i pli bon ki nou ganny bann touris throughout the year, ki pour en mwan nou ganny en kantite touris, apre bann viziter i dir Sesel tro ser, zot pou al Maldiv, ouswa si en zour Moris i ouver, zot pou tourn Moris. Kliyan deler pa tro mind peye en keksoz pour en servis. La mon koz en servis dan restoran, dan lotel, pour en keksoz, en pwason griye or whatever. Me i bezwen vo lapenn, be nou tou nou konnen sa. Nou tou nou konnen, ou al bazar, ou en pti mang, i dir ou 200 roupi, se pa 150 roupi, 200 roupi. Ou dir, vreman? Vreman? Se ki lenvestisman ou'n mete ladan pour dir prezan ou pe tir ou lenvestisman 200 roupi? I menm zafer dan servis touris. La avyon pe vini plen, i byen. Serten bann gran lotel in fini plen, overbook. OK? E la gradyelman, sa ki mon ti oule toultan, se ki prezan sa bann touris i konmans al bann pti lotel Praslin, La Digue, Mahé. I pe arive la tou dousman. E bann vol ki ava pe arive dan bann de trwa zour i pou arive. Se sa koumsa mon ti a kontan vwar nou lendistri. I sustainable dan long term. Alafen lazournen ozordi, in annan pros 870 pasaze ki'n debarke lo erport Pointe Larue. Demen pou annan ankor preski 900 pasaze ki pou ariv Sesel. Minis responsab pour Zafer Etranzer in dir ki Sesel i annan plis ki ase vaksen kont COVID-19 pour popilasyon Sesel. Minis Radegonde ti koz pandan en interview apre ki en kargezon 1000 doz vaksen Sputnik ti arive abor sa vol Aeroflot bomaten. Minis Radegonde in dir ki pandan sa wikenn, ankor 9000 doz vaksen Covishield pou ariv dan pei. 1000 doz vaksen Sputnik ti ariv dan pei bomaten. Sputnik i en vaksen Larisi. Anbasader Larisi pour Sesel, Alem Koshin, ti'n dir ki sa ti pou posib pandan son vizit kourtwazi kot Prezidan Ramkalawan an Fevriye. Apard le de minis ki ti lo erport bomaten, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny L'Orange, ti la pour asire ki tou i al byen an sa ki konsern sa kargezon vaksen. Minis Radegonde ti dir dan en interview apre ki diskisyon avek Anbasader Koshin lo sa size vaksen Sputnik ti konmanse anviron 3 mwan pase. Mon lenpresyon, ler mon ti konmans koz avek li, se ki ti napa diskisyon avan. E petet sa vaksen pa ti ankor devlope to such an extent pour ariv nivo ki prezan zot pou kapab konmans komersyalize, distribye. So, nou pe regard en bon 3 mwan, 4 mwan ki nou an diskisyon, kantite paperwork ou bezwen fer, negosyasyon avek Larisi. Byensir, i annan en mank vaksen lo marse enternasyonal, parey ou konnen, tou pei pe fer lake pour pran vaksen. E nou, nou osi nou ti dan queue. Minis Radegonde ti azoute ki ler desizyon ti pran pour donn vaksen popilasyon pour rezon lasante osi byen ki pour kapab akeyir plis viziter, Sesel in rod vaksen partou. Basically, nou'n tap tou laport. Kot nou'n kapab gannyen, UAE, avek Lenn, avek Lasin, avek tou. By the weekend, i annan ankor 9000 vaksen ki pe vini, sa vwayaz sorti Lafrik di Sid. Zot konnen ki Lafrik di Sid ti ganny son lo Covishield, e pour bann rezon akoz ki zot ti deside ki pa pou efektiv lo sa South African variant, zot ti donn zot stok Linyon Afriken pour distribye. Nou negosye avek zot pour nou ganny en pe. E sa bann negosyasyon, toultan zot dir ou, ou ganny dapre ou popilasyon. Ben nou, vi ki nou en pti popilasyon, mon krwar zot ti pe donn nou apepre 2000 ou 2500. E zafer negosye pour ogmante, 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 finalman nou'n ariv 9000. E sa 9000 i arive dan weekend la. Minis responsab pour Zafer Etranzer in dir ki Sesel i annan plis ki ase vaksen kont COVID-19 pour popilasyon Sesel. I annan ki'n ariv en pe pli vit, UAE, Lenn in vin en pe pli vit. Prezan lezot, gradyelman, i rantre. E i annan ankor pour antre. Nou annan deryer, i annan en supplier ki pe donn nou anviron 25000 Covishield ankor. E so much so ki nou'n arive prezan en sitiasyon kot nou annan ase vaksen, plis ki ase vaksen ki nou bezwen. E petet prezan gouvernman i a regarde, eski nou kapab prezan konsider vaksen, donn vaksen, par egzanp, bann maren etranze ki dan nou delo, bann peser etranze ki lo bann bato Espanyol ek Franse ek lezot. Donk vwala. Me nou priyorite, byensir, o depar, ti pour vaccinate nou popilasyon pour nou. E Sesel i reste pei avek pli gran poursantaz popilasyon ki'n ganny premye doz vaksen kont COVID-19. Sa i dapre lenformasyon lo sit web Our World in Data ki montre ki pour le 1 Avril, Sesel ti annan 65.2% son popilasyon ki ti'n ganny premye doz vaksen kont COVID-19, par devan Izrael avek 60.7% e Grann Bretanny avek 45.9%. An sa ki konsern poursantaz popilasyon ki'n ganny dezyenm doz, Sesel i dezyenm avek 38.6%, par deryer Izrael ki son poursantaz popilasyon ki'n ganny dezyenm doz vaksen kont COVID-19 i 55.5%. Sesel i par devan Lasin ki annan 20.1% son popilasyon ki'n ganny toulede doz vaksen. Pour dezyenm lannen konsekitiv, bann Kretyen in komemor Vandredi Sen anba lefe pandemi COVID-19. In napa bann servis relizye e semenn krwa dan bann parwas parey labitid, me bokou fidel in fer zot semenn krwa sakenn dan son fason. Kretyen atraver pei in rann omaz e montre zot devosyon e lapresyasyon anver lapasyon ki Zezi Kris ti viv plis ki 2000 an pase pour sov limanite. Vandredi Sen i en zour tre enportan lo kalandriye bann Kretyen e i ganny deklare konman en konze piblik dan laplipar bann pei Kretyen atraver lemonn. Sa zour i rapel zot parkour soufrans Zezi ziska Kalver, kot i ti aksepte pour li ganny krisifye pour sov limanite, parey i rakonte dan Labib, zot liv sakre. Ozordi, e menm bann zour avan, pandan letan Karenm, bokou Kretyen i fer kek sakrifis an memwar sa gran sakrifis ki Zezi li menm ti fer, konman en siny lanmour limanite. Me sa lannen, parey lannen pase, i pa'n posib pour bann krwayan al partisip dan bann diferan servis ki ganny organize pour sa lokazyon, an vi sitiasyon COVID-19 ki ankor pe persiste dan pei. Serten dimoun ti al kot bann legliz personnelman pour fer zot semenn krwa e priye, e lezot ti prefere marse pour retras sa parkour ki Zezi ti fer ziska kot Kalver. Ler nou ti pas Takamaka dan parwas Sent Mari Madlenn ver 7h15 bomaten, ti annan senk dimoun dan legliz. Lo semen Takamaka pour al Baie Lazare, nou ti zwenn dimoun pe fer semenn krwa. Lo semen Anse Boileau, ti annan en lot group krwayan ki ti pe vin fer zot semenn krwa. E lo semen pour al Sans Souci, nou ti zwenn bokou dimoun. E ler nou ti ariv kot larantre Trails Trwa Frer, ti ranpli avek dimoun ki ti pe monte e sorti lo sa santye. Manm piblik ki nou'n koz avek, i dir ki zot pe gard lafwa e partaz soufrans Zezi, sirtou avek sitiasyon ki pe arive dan lemonn. Nou'n kit kot nou, Pascal Village, depi 5h moins 1/4. E nou'n mars ziska la, e tou dilon semen nou'n zis praise ek worship. Ler nou'n fini marse, mon pou santi mwan, like, mon'n akonpli en keksoz ozordi, ki menm nou pa pe fer sa lapriyer, be selman dan nou leker, Bondye i la. Konmsi menm nou pa'n al legliz, selman i annan lot pti keksoz nou pe fer, e nou pa'n anmenn sa lapriyer pour tou dimoun war, selman antre nou, nou fer en pti keksoz antre nou, ou konpran mwan? Vandredi Sen pour mwan i en gran zour, i en zour favorab kot Bondye in mor, Zezi in mor pour nou, pour montre nou sa gran lanmour ki i annan pour nou tou. Me selman mwan, mon santi pour dir i en gran lanmour pour mwan, akoz in mor pour mwan personnelman, akoz mwan, mon en peser. I sagrin mwan en kantite. Dabor akoz nou abitye rasanble konman legliz pour nou fete ansanm, pour nou selebre sa laviktwar Zezi, nou lanmor personnel. Komisyon Lenerzi Sesel in reviz tarif elektrisite pour sa peryod Avril ziska Zen sa lannen. Elektrisite pour bann lakour in mont par 25 sou, tandis ki pour tou lezot sekter dan pei, sa in mont par 51 sou. Dapre Komisyon Lenerzi Sesel, sa logmantasyon i baze lo kou karbiran. Komisyon Lenerzi Sesel in dir dan en kominike ki pri karbiran ki SEPEC i sarz PUC pour sa premye kar sa lannen, savedir Zanvye ziska Mars, in ogmante konsiderableman. Lot revi tarif elektrisite pou anonse ver lafen Zen sa lannen, me Komisyon Lenerzi Sesel in dir ki zot pou kontinyen evalye bann devlopman pandan sa bann mwan ki pe vini, e si i annan okenn sanzman dan pri karbiran, i kapab annan en lazisteman avan sa prosen peryod revi. Pli boner sa semenn, Sesel ti partisip dan en latelye 2 zour konman parti zefor pour atenn son bann lobzektif pour ranforsi e amelyor son lankadreman kont blansisaz larzan e konbat finansman bann aktivite terorizm. Sa ti en latelye virtyel ki ti fer atraver internet anvi pandemi COVID. Se Stolen Asset Recovery Initiative, STAR, ki ti fasilitater sa latelye. STAR i en partenarya konzwent ant Labank Mondyal e Biro Nasyon Ini pour Drog ek Krim, ki donn sipor plito bann pei pour pli byen lit kont sa kalite krim, ki zot pa vin bann landrwa ki ganny servi pour fer pase bann larzan sal. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers i dir dan en kominike ki ti annan en kantite enteraksyon dan sa latelye e ti annan bann speaker eksperyanse ki ti sorti dan bann lorganizasyon parey Labank Mondyal li menm, STAR, Interpol ek Europol. Ti osi annan bann speaker sorti dan plizyer zirisdiksyon parey Jersey, Zil Cayman e Repiblik Slovak ki ti partaz zot leksperyans e donn zot perspektiv lo sa size. Partisipan lokal ti plizoumwen bann manm Komite Nasyonal kont Blansisaz Larzan, NAC, e son komite teknik. Chairman NAC, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, in dir dan sa kominike ki enportan pour Sesel kontinyen devlop son kapasite pour lit kont sa kalite krim. Lalwa Kontrol e Proteksyon Lisyen 2018 in pran lefe yer, le 1er Avril. Sa lalwa i ranplas sa Lalwa Kontrol Lisyen 1982. Sa lalwa i vin an fors la ki bann nouvo regilasyon in ganny aprouve. Sa nouvo lalwa i fer provizyon pa zis pour kontrol, me osi pour proteksyon e byennet lisyen. Enn de sa bann regilasyon i konsern responsabilite en dimoun ki annan en lisyen. Sak dimoun ki annan en lisyen i sipoze fer sir ki son lisyen i ganny registered and microchipped. On top of that, en keksoz ki sa lalwa pe esey promote is responsible dog ownership. Sak dimoun ki annan en lisyen i sipoze fer sir ki son lisyen has freedom from hunger and thirst, ki savedir i sipoze ganny en bon kalite manze and continuous access avek delo. Okay? Sa lisyen i osi has a right pour fer sir ki i pa pe santi okenn pain or go through any injury or disease. So sa lisyen i annan en drwa pour li ganny medical assistance when and as needed. Sa lisyen osi i sipoze free from physical and thermal discomfort, ki savedir, i savedir ki sak lisyen i sipoze annan en shelter at least pour protez li against the elements of nature. Okay? Freedom from fear and distress, i en pe pli, pour to go in depth with freedom and distress, ler ou pe elve or rather train ou lisyen, ou sipoze fer li in a positive reinforcement way. Okay? Ou pa sipoze pe instill fear dan en lisyen pour train him a certain way. Every animal has the right osi pour fer sir that they can express normal behavior. Aprezan al nouvel sports. Sesel in zwenn larestan lemonn pour selebre lazournen otizm yer e enn bann konponan ki kapab ed bann zanfan avek sa kondisyon i sport. Zisteman, alokazyon zot lazournen yer, nou zournalis Jefferson Kilendo in rankontre de zanfan ki annan gran lanbisyon dan sport e vwar en pti pe zot lentere dan sa domenn. Tou de zanfan ki nou ti rankontre, zot frekant konpleks sportif Roche Caiman souvan. Tio Matio ki aze 15 an, i annan sa kondisyon ki nou apel otizm, i kontan zwe tenis e in osi akonpli bokou ziska ler. Avan COVID-19 fer son larantre Sesel, Matio ti pe antrenn senk fwa par semenn, Lendi ziska Vandredi, me depi ki pandemi in aparet, apre ki tenis in repran mwan pase, i selman antrenn de fwa par semenn, dan Mardi ek Vandredi. It's gone really fine with sports for autistic kids. They are learning more about how the sports work, how the rules are, and what you have to do and you should not do. And for me, I find it really good to make sure you tell everyone how the sports works and, like, to get kids to understand it and other players as well. Tio Matio i sanpyon bann garson anba 14 an dan senk tournwa lannen pase e dan konpetisyon senior dan mix doub lannen pase i ti fini vis sanpyon. In osi partisip dan plizyer konpetisyon enternasyonal, Kenya ek Tanzania, parmi dan bann lesey tenis dan sant Lafrik e klase 36yenm pour anba 14 an Lafrik. Dan sa bann konpetisyon aletranze, pli lwen ki in arive ti dan semifinal dan konpetisyon doub e dan kar final dan konpetisyon senp. Malgre sa kondisyon otizm, Tio in demontre ki i kapab separe en zwer normal e ki adapte tre byen avek son koleg dan bann konpetisyon doub. Bon, mon vreman satisfe, mon kontan ki i dan sports e mon pou donn li tou mon sipor, akoz se sports ki'n fer li vreman devlope, akoz avek sports, i annan sa social ability, i pe fer zanmi, mon vwar li pe aprann fer joke avek son bann kanmarad ki dan sport. I pe menm travel lo li menm. Tou dernyerman, letan zot al fer zot konpetisyon overseas, i pe travel lo li menm e i pe devlop li pour li vin bokou plis endepandan. Avan sa, pli zenn, Tio ti venker bann konpetisyon anba 10 ek anba 12 an. An se moman, i ankor pe antrenn dan lekip nasyonal Lasosyasyon Tenis Sesel pour kategori anba 16 an. Antretan, Tio i ankouraz bann zenn avek nenport dezabilite pour fer sports. Yeah, it's good for them to choose a sport 'cause if they understand it well, they will be really good at it. In some ways, like, they could do something really good at it. And, like, in most sports, you could get trophies if you work hard. Lasosyasyon Otizm Sesel in dir ki sport i vreman anmenn en gran sanzman dan bann zanfan avek sa kondisyon. Antretan, lo kote Sesel, resers in toultan montre ki bann zanfan otizm i fer vreman byen letan ki zot partisip dan bann sport endividyel. Akoz sa i en fason ki zot kapab konbat zot moman ki nou dir stimming. Stimming i sa letan ki sa marmay, letan in ganny bokou stress, bokou keksoz ki'n arive, e zot tant pour zot tir zot fristrasyon. E alor sport i en fason pour ed zot ki fer zot vin bokou pli kalm. E se menm sa ki nou konsey bann lezot paran osi, akoz nou vwar pour dir bann manrmay otis ki dan spor, zot fason i vin pli kalm. E otan ki nou kapab ankouraz nou bann zanfan pour pran spor ki zot kontan, sa i ava ede. Pli boner sa semenn, bann manm lasosyasyon ti rankontre avek Prezidan Wavel Ramkalawan State House e enn zot bann plan i se pour ganny en sant. E pour Frederick Gappy ki aze 14 an, i kontan naze, sa semenn nou ti ganny sans swiv li dan en sesyon lantrennman apre plizyer mwan kot in bezwen fer son bann legzersis kot li akoz lenpak COVID-19. I antrenn avek Robert Sizet ki pa ti konfortab pour koz avek nou devan kamera, me selman in kapab dir nou ki sa spor naze in ed Frederick pour devlop son bann teknik e son letan osi in amelyore dan bann lakours ki i fer e donn li bann bon labitid. Sa mon spor ki mon fer pli vit byen pour fer mon ganny meday lor, pour vin best to try of the world. Frederick i toultan partisip dan bann sanpyona naze, parey an Desanm, kot i ti sorti premye dan 50 met naz papiyon pour bann nazer avek dezabilite e fini konman meyer garson avek dezabilite dan sa sanpyona e tenir plizyer rikord. Annefe, pour en dezyenm fwa, i meyer an zeneral, in deza sorti dezyenm dan lakours kategori 14 a 15 an parmi bann nazer normal dan klib Aquafins. Frederick, son bann lakoup i solid son lakonplisman. I toultan aktiv e menm partisip dan bann lakours Eco-Friendly Run dan lepase. Tou spor i bon, pa vre? Tou. Eski parey tennis, but si annan en pti bout spor, par egzanp, mon pa gwen. Bann kalite, bann spor, soz, basketball, mon pa le zwe basketball spor, mon. Mon pa konn aprann, mon pa kapab fer, mon konn bounce, but mon pa kapab vole, mon. Mon pa tro byen skill. Plito bann endividyel, pa vre? Difisil pour zwe. Bann kou train ou menm, i bon, pa vre? Train ou menm, ganny meday ou menm. Yeah. Son paran in admet ki lenpak COVID-19 in afekte Frederick en pe, sirtou letan i pa ti kapab sorti pour al fer son bann lantrennman naze, e sirtou ki bann zanfan avek kondisyon otizm, ler zot kontan fer keksoz, zot pou kontinyen fer li, e napa dout ki bann paran i devret toultan atantif avek bokou pasyans e tolerans pour regard zot. Mon war li devlop byen dan son naze, i kontan son naze, kantite menm i kontan son naze, kantite i kontan son naze, li kontan son aim i high lo son naze. Me selman la avek sa COVID la, in fer li konmsi en pti pe strese ler i ti dan lakour. Me selman son coach Sir Robert Suzette, i ti anvoy tou le semenn, i ti anvoy lo WhatsApp, i ti anvoy son legzersis pour li fer dan lakour, i ti fer. Mwan, mon pou dir, manrmay otiz, si ou devlop zot dan spor, endividyel spor selman, ou pou kontan. Konman en paran, mon krwar, vreman mon kontan. Zot pou al bokou lwen, manrmay otiz, akoz zot annan en routin. E ler ou'n met zot dan sa spor, ou pa pou kapab tir zot dan sa spor. Zot pou en lanbisye konmsi pour zot, zot pou look forward pour zot al pli lwen, pli lwen, pli lwen, pli lwen. Konmsi, annou konmans pran bann manrmay depi kot lekol eksepsyonnel, even dan bann lekol, dan bann lekol ki annan bann manrmay ki annan bann problenm dezabilite. Annou anmenn zot, annou konmans pran zot, annou konmans met sa lagrenn dan later pour nou en zour, pour nou rekolte li. In ler pour nou bouze, bouze avek sa bann manrmay. Zot annan en kantite potansyel zot, zot annan en kantite, akoz zot bokou lafors zot. Pour mwan, mon pe kontan, mon kontan, mon fyer pour mwan ki mon'n fer pour Frederick, e demen mon a kit sa later, me selman sa ki mon'n fer pour Frederick, mon, no regret for me. I bon note ki mwan Avril an antye i sa letan pour sansibilizasyon pour otizm. E nou osi fodre nou donn nou sipor sa bann zanfan. Ziska prezan, nou pa ankor resevwar okenn mizazour lo kantite ka COVID sorti kot Minister Lasante. Mersi pour ki'n swiv sa bilten. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC.